Сәлем, достар, сіздерге мен бол. Бүгін біз корейский магазинге бара жатырмыз, сол туралы түсірем. Бізбен бірге болыңыздар. Мына жерде әртүрлі салат, кимчи, но кофе, газдалған сусындар, әртүрлі шайлар бар. Да. Кунжутный атрый майвар. Нури. Чечен-миндар. Да, әртүрлі тәтті заттар. Чипсылар, әртүрлі. Печенье. На жере дұрыс көрінбейді екен камерамен. Перова. Да. Шпилер бар. Мында ас бөлмеге керек заттар бар. Орамалдар. Көбіне тамақтар. Нәнді стакандар бар. Кеселер. Мына жерде шампуньдар.
шаш боятын краскілер. Мочалкалар. Біз керек заттарымыздың бәрін алып болдық. Үйге қайтып келе жатырмыз. Сосын не алғанымызды көрсетемін сіздерге. Мұның біздің алған заттарымыз. Үш кеден мен алдық. Мынау имбир, мынау шашқа арналған маска, мынау құрамында С витамині бар сусын. Мынау дейін бізден болғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.